saya karma tangan oh hano angle hano merut matangnya ya karma tangan sal saya karma tangan oh hano angle hano merut matangnya ya karma tangan sal saya karma tangan যে থিমানে আঞ্চলিক পার্টি খাই নব তিনি লাংমাল চলাংখা আবল তিনি খা খামানি বাহি যাওয়া তিনি বেলায় খা হামানি কক sini Takarjala Assembly Constituency ni bisingo sini respected Paraksa most senior leader sini old dynamic leader hemano ang pila 2018 Bidhan Sabha ni pore ang salinogo phai koni bising tiklai onek kisu tottho ani thanigo manjak tongo ei sujak tongo bo Paraksa sini senior most pila sini dofane bagai parang tisana ni bagai TUJS ni bising tiklai borok tipra hawa kabang coba klaika coba kotor klaika borne obodan tongo tabo seng jeta 6 schedule manai Tripura Tribal Area Autonomous District Council seng tabu gothan khlai tongmani a ADC seng tabu separate state sanmani abo borok jodi ADC gothan khlai angka tabu separate state sanlai maya kamo aboni bagai boni bisingti sini sir respected senior most leader Rohindra Dev Burma bo Paraksa sini senior MDC tongmani ex MDC bo miapro harabini lama soka GB sa khamnoga ke abona khnawi seng belai khana kha khamja jara sini Tripura hawa regional political party painai jo to leader okno tini boni nukhungo phai kha khamaya phalai ya phari tanglayo aboni bagi kha khlayo borokni je contribution bo Paraksa kono dinakhona bo national political party bo thab thangya ko regional political party ni bisingti ni boccha ba khaika regional political party ono tongoi bo borongno guide khlayo sini regional political katal leader phane rakna suggest khlayo bo chubabo tei ama heke bonoga asugoi tongkhana bo tane hen sing tongya bo chubabo ongkhormai apna himimai apna thangimai apna bo prottekta leader na sini regional political party leader na bo kaham suggest khlayo abon bagai belai khana kha kamo bini achai mane omar bo khana ka 1947 na bo achai mane ma haiklaina seng bone no khunga ta phai boroni basabutei boroni ta ko bai malai kha kamaya pore kha klayo bini je contribution chini Tripura hani Tripura sarok ni khaniba tinanga bo tongna ani bising tigo angbelai khani kha kamaya poro sini party ni IPT party ni regional political party ni angai te rajya sarkar ni angai angbelai khani kha kamaya poro boroni proti boni obodan bini contribution abna seng tinanga bo respect renai tabo bo respect ri tongo tinanga bo seng respect renai